bulik di acara nih pian. Mau ai jadi urang sugih langsung. Nya lah, mau ai. Sakali di tangah jalan ada urang minta tolong. Tolong, tolong, jar, karusakan sapida motor. Manolongi ai di jalan tol situ. Kamana pian bulik? Ya am kadada arah jua, jar. Oh, kamana ngini kadada arah? Ditolong. Ditolongi ai. Sakali ditolongi, kamana pian handak minta bawa? Bawa ke Indomaret ja. Nang di bundaran anu Jenderal siapa nang nang di muka situ? Nang Jenderal siapa? Brigjen Haji Hasan Basri. Antarakan aku ke bundaran situ ai ja, aku jaga taksi. Sepeda motornya rusak. Sakali diantarakan sepeda motor ni dimapa? Tinggal aja kan janya. Tinggal aja ja. Eh, kaya apa nih? Aja bawa ikam bulik ja. Wah, ngeri. Sepeda motornya anu PCX nang hanyar to. Kanapakah maka sawat anu karusakan? Sakali dicek minyaknya wara habis. Lalu urang nini minta nomor telepon sorang. Nah, sakali sepeda motor ditinggal, sidin sudah naik taksi. Kada lawas menelpon. Aku jar, anu, kuihlasakan aja sepeda motor PCX tu. Mbah tu kirimi aku nomor rekening ikam pulang lah jar. Oh, kanapa jar urang? Ni sepeda motor ni udah dibariakan, lebih banar ya upahnya ngini nih. Masya Allah jasa nih. Kada jar sidin, aku marasa ikam tu baik banar urangnya. Minta nomor rekening ikam. Sakali dibarii, dikirimi sidin. Dikirimi sidin 300 juta masuk. Masya Allah, sidin langsung jadi urang sugih. Hah, barakat manolong urang. Adalah kejadiannya nih? Ada di Indosiar. Indosiar disalahakan. Bahaya tahu jua kisah. Nih, tasarahku aja, aku mengikuti mikrofon jar. Ya Allah. Dan ingatakanlah kaya ini pulang nah. Bila ada urang mamadahakan amalan sugih, urangnya tu sugih kah kada kah? Mambari kita amalan sugih, pakai. Nya ada urang tu mamprotes, ada. Nang mambari ja kada sugih ja. Ada nang kaya itu. Nah, bahasa gambarannya kaya ini nah. Obat itu kada sabarataan pas. Pian bila sakit kapala makan Paramex ampih, tapi ulun makan Paramex kada ampih. Kawalah pian mamaksaakan, Paramex ampih guru ai, tu pian. Ulun Bodrex hanyar ampih. Kaya itu toh. Nah, kada kawa dipaksa. Ada orang tahu amalan ni amalan gasan kasugihan, tapi bila sidin maamalakan kada mau jadi. Tapi bila diunjuk ka urang ngini, mau jadi. Bisa kaya itu Bu Untung ai. Makanya jangan diprotes. Nya ada nang mamprotes kaya itu. Nang kaya ulun nih, mambacaakan nih. Kaya ulun mambacaakan. Bapaan? Apaan? Pembukaan lima. Ya Allah. Habib, Habib. Pembukaan lima. Ya Allah, ya Rasulullah. Parak lah barandak nih. Bacaakan sangkalang-sangkalingnya lagi. Tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling. Lakas nuju luang nang babulu. Nah, layau pamuntungan. Layau. Mana kisahnya tadi ya? Jadi kaya ini. Bodrex. Iya, iya, iya. Kisah Bodrex tadi. Paramex. Bila kanakan Bodrexin. Nang kaya ulun tuh di Anjir, di Anjir Pal 18 itu, di Barunai. Nang setengah bulan sakali kan malam Salasa, ulun baca kitab Kaifa Takunu Ghaniyan, karangan Habib Sa'ad Al-Idrus. Bagaimana caranya ikam jadi urang sugih, jar sidin. Itu di dalam kitab tu kan dibagi-bagi sidin amalannya barataan. Ulun ni mambacakan kitab haja, manyampaiakan kaluku di antara nang hadir ni ada nang cocok. Bila inya maamalakan, lakas jadi. Nah, itu toh, sakalinya ada haja nang mangomen, Yanurnya sugih lah jar. Yanur ni ja babagi amalan sugih ja, Yanurnya sugih lah jar. Dalam hatiku, heeh. Ayo kita bertanding. Kada pang, kada itu, sombong banar. Kada, artinya bapandir kaitu, ya nurnya sugih lah. Ulun kada suah bapadah sugih. Ulun ni mambagiakan amalan haja. Bila urang dapat maamalakan, marasaakan keberkahannya, nah itu nah ulun nah himung. Cuman sabarataan nang hadir tu kada sama risipnya. Ada kena nang ngini nang cocok gasan si Adul, amalan ngini gasan si Amat, cocok, amalan ngini gasan si Udin, nang ngini cocok gasan si Kipli, nang ngini ni cocok gasan si Amat Dong. Nah kan kaitu, nang ini ni amalan cocok gasan Amang, Amang siapa? Amang itu nang mengawal tu Amang siapa? Amang, ada galarannya, ada. Dangkar ja apa? Amang siapa? Amang siapa? Abahnya Yanor, nya Yanor jua anaknya. Siapa? Siapa? Amang Darkan, Amang Darkan. Inya mengawal tadi Amang Darkan. Ini nang cocok gasan Amang Darkan, ini cocok gasan si anu, lain-lain loh. Ulun ni cuma membagiakan, ulun membacaakan. Jangan ulunnya nang dicek, Yanornya sugih lah jar. Aku gin handak jadi urang sugih. Sipa nang kada handak jadi urang sugih? Cuma nang nyaman tu kada urang pang sugih. Saurang nang sugih, ya lah. Tu nang tanyaman tu. Cuman bisa aja pian marasa, Pa ai, Bu ai. Bila amalan tu nah dibagiakan ulama, kita amalakan, insya Allah kita marasaakan. Asal baamalan tu wal tuguli wal cangkali. Tugul, cangkal, mau tu 40 hari rasaakan ha. Rasaakan ja 40 hari. Misal, kita disuruh membaca Ya Wahhab 300 kali sehari. Amalakan sampai 40 hari jangan putus. Insya Allah pian marasaakan keberkahannya. Insya Allah. Nah, bila keberkahan, bila misalnya 40 hari itu kada tarasa jua balum nyamannya, jangan nyalahakan amalannya. Salahakan diri saurang, kaluku kabanyakan tagar. Ngerti lah tagar? Dusa kababanyakan. Napa? Han. Jadi jangan nyalahkan itu. Mungkin-mungkin Ya Wahhab ini kada cukup untuk memurahkan rezeki kita, belum. Karena cukup untuk manambali dosa-dosa kita. Kaitu urang, ini kada Tuhan nang ditumpalak. Aku ni ya Allah ai sudah maniga tahun baca surah Waqiah. Maka jar Nabi, Suratul Waqiah, Suratul Ghina. Surah Waqiah, surah kakayaan. 3 tahun dah maamalakan kada jua sugih-sugih. Bahkan bini ulun suruh ganti bangaran Siti Waqiah. Ya kada jua sugih. Kaina nyalahakan amalan. Cek diri kita sendiri. Kalau-kalau amalan itu ditapalakan Tuhan kepada dosa-dosa kita. Jadi bila kita membaca Waqiah, manabusi dosa kita, belum bisa untuk digunakan menarik rajaki. Paham kah pian? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para asatid, serta yang ulun banggakan sahibul barnamij yang mengundang kita sabarataan hadir pada acara malam hari ini, serta yang ulun banggakan pian-pian sabarataan hadirin hadirat sekalian yang mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan ini menjadi penyebab Allah maampuni dosa-dosa kita. Perkumpulan ini menjadi penyebab Allah mengabulkan hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Masih tahan Bapak Ibu? Masih sanggup? Lanjut? Lanjut, Bu? Apanya nang lanjut? Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dikumpulkan di sebuah majelis yang di dalamnya kita ada mengingat Allah, di dalamnya kita ada mendengarkan kalamullah, di dalamnya kita ada menyanjung-nyanjung Allah dan menyanjung-nyanjung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian, untuk menambah keberkahan pertemuan kita, sedikit kita bertabarruk dengan mendengarkan sebahagian manaqib Ummul Mukminin, Sayyidah Khadijah bintu Khuwailid Al-Kubra. Mudah-mudahan berkat Sayyidah Khadijah, apapun yang kita hajatkan, yang kita niatkan malam hari ini, lekas diijabah oleh Allah. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, wulidat radhiyallahu anha bi 15 ama qabla wiladatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dilahirkan Sayyidah Khadijah itu 15 tahun sebelum lahirnya baginda Nabi. Tatuha Sayyidah Khadijah pada baginda Nabi. Yang kemudian Allah mentakdirkan kehidupan Sayyidah Khadijah di Lauhil Mahfud sebagai wanita yang beruntung dunia sampai akhirat. Allah realisasikan, Allah nampakkan keberuntungan Sayyidah Khadijah tersebut dengan cara apa? Wa qad aradallahu ta'ala li hadhihi sayyidati tahirah an tajma'a baina syarafid dunya wa izzil akhirah. Sungguh Allah menghendaki kepada Sayyidah Khadijah ini mendapatkan kebahagiaan di dunia, kemuliaan di dunia, syarafud dunyanya dapat, izzul akhirahnya dapat jua. Kemuliaan dunia dapat, kemuliaan akhirat dapat. Dengan cara apa? Beliau dipertemukan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sudah sering kita mendengar bahwa jauh sebelum Nabi kita itu dikawinkan dengan Sayyidah Khadijah, Sayyidah Khadijah sudah dapat alamat, dapat pertanda bahwa beliau suatu malam pernah tamimpi melihat matahari turun di Mekah, kemudian matahari itu masuk ke rumah sidin. Lalu ditakunakan lawan Waraqah bin Naufal, "Apa arti dari mimpi itu?" Jar Waraqah bin Naufal menjawab, "Kaina di Makkah ni ada nabi akhir zaman dan sidin pacang jadi laki ikam." Tu artinya. Mimpi-mimpi orang bahari itu rata-rata jadi kenyataan. Rata-rata. Karena orang bahari itu, masya Allah lah, keyakinan hatinya luar biasa, kekuatan batinnya luar biasa, sehingga apapun yang Allah berikan dalam mimpi itu nampak jadi kenyataan. Nah, lain kita wahini, kita wahini batin kada tapi kuat. Bila tamimpi sasah hantu, bila tamimpi sasah urang gila. Patuk tadung tuh hudahnya bahalat malam, or patuk tadung ha tarus. Jadi bila batakun, "Napa guru ja artinya patuk tadung tuh?" Jar guru ja, "Alhamdulillah ai, biasanya," jar sidin, "ada nah handak badatang." Bila tamimpi patuk tadung tuh, "Alhamdulillah ai guru ai," jar. Munnya ada nah handak badatang, "Inggih, alhamdulillah," jar guru. Tapi jar guru, tadung nang matuk tuh kada sambarangan jua pang. Inya imbah matuk tuh bukah ka hulu kah, bukah ka hilir kah? "Anu guru ai," jar, "bukahnya tuh tuju ka hulu," jar. "Bah, sayang," jar guru. "Jakanya balarut banyu haja ikam, nang badatang tuh bungas banar urangnya." "Kada ai guru ai," jar, "aku maingatakan hulu," jar. "Inya dasar bakunyung ka hulu pang dulu," jar, "cuma kada lawas babulik tuju ka hilir," jar. Nah, mimpi diulah-ulah itu pang. Itu mimpi kita tuh, kahandakan balaki. Bakal kada nyaman jua binian lah kada balaki lah. Ya, kada nyaman jua. Dasar nyaman balaki jua. Mudahan nang balum balaki lakas balakian. Mudahan nang balum babini lakas babinian. Mudahan nang sudah babini jangan lagi, setia dengan bininya. Jadi Allah mempertemukan Sayyidah Khadijah dengan Nabi, inilah menjadi kunci kebahagiaan beliau dunia akhirat. Syarafud dunianya dapat, izzul akhirahnya dapat. Mulia dunia dapat, mulia di akhirat dapat jua. Itu Sayyidah Khadijah. Nah, Bapak Ibu sekalian, kalau kita melihat dalam sejarah hidup Sayyidah Khadijah, ternyata beliau adalah orang yang paling kuat membantu perjuangan dakwah Nabi kita. Istilah orang kita di Banua, wani hangit, wani habis-habisan. Yang penting Islam itu tetap jaya. Kan awal-awal penyebaran Islam itu baginda Nabi mengalami macam-macam. Diintimidasi, disakiti, dicaci maki, bahkan diboikot. Umat Islam itu dibatasi. Kada boleh ini, kada boleh itu. Nah, di sini peran Sayyidah Khadijah. Beliau tuh, masya Allah, wani beliau mengucurkan dana demi dakwah Nabi kita Muhammad. Itu luar biasa banar. Makanya sampai-sampai baginda Nabi itu saking cintanya dan menghargainya dengan Sayyidah Khadijah, mulai dari hidupnya sampai beliau wafat, Sayyidah Khadijah tidak pernah dilupakan oleh Nabi. Mulai lagi hidup, Nabi kada pernah bamadu. Tetap Sayyidah Khadijah satu-satunya. Kenapa? Karena Sayyidah Khadijah luar biasa di mata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini biasanya dijadikan dalil pang oleh bibinian. Tuh ja turuti Nabi. Nabi dah suah bamadu jar. Lagi bini tuha masih ada. Ujar bibinian. Jadi ja lakian nang pintar pandir mambalik, ikam Siti Khadijah kah? Ja lakian nang pintar pandir nih. Oh, biniannya sangit jua, pian sama lawan Nabi Muhammad ja. Ha, kalah am barataan. Jadi kada usah gin dipandir ngintu. Urang handak babini, babini ha. Jangan disariki inya. Halal jua kalo. Nah, nang haram tu manjablay. Nang haram tu salingkuh. Ya lah. Nah, amunnya halal jangan dipermasalahakan. Pokoknya bilanya halal tu pasti beberkah. Pun. Pun. Kanapa? Bagi arisan kah? Loko ai. Pina abut. Ingatakan tu lah, jangan dipermasalahkan nang kaya itu. Dan itu tu privasi urang. Kita jangan umpat campur. Urusan dapur urang jangan dibuati oleh dapur sorang. Tunggalakan haja dapur sorang nang hirang. Ampun urang kumpur gas dah mau pang hirang. Nah, itu tak iya. Ya dasar kaya itu rumusnya napa? Ada urang bapacaran, ranai ha. Ada urang manjablay, ranai ha. Ada urang basalingkuh, ranai ha. Tapi bila ada urang babini banyak, gigir tak? Nah, itu aneh kada? Aneh. Inilah dunia parak kiamat. Nah, dintu tah. Nah, makanya mudahan di Mantuil ni bila nang halal tu baranian aja. Nah, jadi pokoknya siapakah di Mantuil ni, misalnya banyak bisi bini, dukung. Ya, setuju ibu-ibu? Bah, nasib aja, Bang. Kada urang, Bu ai, mun urang dukung aja, asal jangan laki pian. Setuju? Amunnya urang dukung kada? No kada jua jar. Rupanya maambilakan hati binian ni leh. Maambilakan hati, aneh jua pang. Nah, manjalani rumah tangga urang, nah sakit hati inya, lucu. Lucu nang kaya ini nih. Ya Allah. Pian, Bu ai, sadar-sadar nih lah, ni parak kiamat ari nih. Allah sengaja banar pian parak kiamat ni menampakkan tanda-tanda nang disambat Nabi. Rancak banar ulun maulangi nini nah. Nang jar Nabi, "Yaktsuran nisa wa yaqillar rijal" tu nampak banar, binian banyak lakian dikit. Kaya apa Tuhan handak menampakakannya? Wayahini ni jumlah lakian makin merosot, makin dikit. Kanapa lakian makin badikit? Karna lakian capat mati. Kanapa lakian di akhir zaman capat mati? Di antara penyebabnya itu Nabi sorang manyabatakan nih. Nah, jar Nabi, sayati 'alan nasi zamanun, ya'ti 'alan nasi zamanun yakunu halakur rajuli 'ala yadi zaujatihi wa abawaihi wa waladihi yu'ayyirunahu bil faqri wa yukallifunahu ma la yutiq, ila akhiril hadis. Di antara penyebab hancurnya seorang laki-laki itu karena ditekan oleh bini, atau kuitan, atau anak nang menekannya. Kaya apa tekanan dari bini, dari kuitan, dari anak? Yu'ayyirunahu bil faqri. Mereka menekan, manyambati karena si lalakian ni kada baduit. Dan ini tekanan paling banyak ini. Sehingga rata-rata lakian ni jadi STB, suami tekanan batin. Gara-gara tekanan batin, ditekan, ditekan, ditekan oleh bini, dimamai, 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 dimuntungi, dimuntungi, dicereweti, dicereweti, diabuti, diabuti oleh bini. Akhirnya jadi pikiran. Jadi pikiran, mauk, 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 bapanyakit. Akhirnya laki tu, Bu ai, capat mati. Dan ini survei telah membuktikan bahwa lalakian banyak mati di akhir zaman gara-gara tekanan bibinian. Jadi ibu-ibu nang mana lakinya handak capat mati, silahkan ditekan. Itu bahasa tahdid namanya, bahasa ancaman. Kalimatnya perintah tapi isinya ancaman. Nah, lalu bila lalakian ni makin matian, makin matian, nang banyak di alam ni bertahan siapa? Bibinian. Dan itu berproses lagi. Bila ada orang kawin, kawin ja. Kena batianan, baranak binian tak? Yalah. Bila ada orang kawin, kena batianan, baranak binian tak? Bila ada orang kawin, batianan, kena baranak binian tak? Ada lalakian baranak? Amun binian pian baranak, inya jalannya tu diulahakan Allah Ta'ala sudah. Ada pambukaan lima, pambukaan berapa-berapa. Kaya apa ja ganalnya bandanya, tambus. Kaya itu. Dan itu tu ada buka tutupnya. Jadi kada mau pang imbah artinya malu tu kada tatutup lagi, kada kaya itu. Kuasa ilahi. Coba bayangkan lakian, mun lakian baranak, kaya apa? Rakai pipa. Kada kawa membayangakan pian. Sawat di pipa situ baranak kaluar kakanak, hah? Magan tak kada. Upah urang baranak ya kada hakun jua. Lapah, sakit, uyuh, baranak tu kada nyamanan. Jangan dibayangkan pang. Kaya kada suah baranak, ha binian, ya Allah, jar. Bila inya baranak, kaina melahirkan jenis kelamin bibinian. Paling banyak dah. Napa ulihan cucu, Ji? Binian pulang, jar. Napa bulihan cucu? Binian pulang. Lakiannya makin hari makin banyak mati, nang lahir ka dunia makin banyak binian. Sehingga nampak tanda kiamat makin banyak binian daripada lakian. Lapah pian, bila banyak binian pada lakian ni, lapah. Uyuh. Nah, uyuh banar tuh, lapah banar. Nah, maka dari itu tuh, lalu bibinian ni kasian. Ampun maaf, kasian. Banyak nang kadada dapat bahagian jodoh. Walaupun jodoh tuh rahasia ilahi, karena lakiannya kadikitan, yo kada mayu bagi. Nah, dari itulah ulun menyarankan, menyarankan kepada pian, menyarankan agar supaya membuka hati pian selebar-lebarnya, agar memaklumi perkembangan ini zaman. Iya. Mana pang mau masih. Ngeri muar jua. Ah, kaya itu pang sudah. Mana kisahnya tadi ya? Ah, layau. Ke mana tadi leh? Nah, Siti Khadijah tadi lah, saking cintanya baginda Nabi tidak pernah memadukan kepada Sayyidah Khadijah. Sampai Sayyidah Khadijah wafat. Nabi pindah ke Madinah. Bila Nabi datang ke Makkah, Nabi berziarah tu ke Ma'la. Kena bila Nabi handak meninggalkan Makkah, handak bulik ka Madinah nih, ziarah pulang ka Ma'la. Datang ziarah, bulik ziarah. Itu baginda Nabi. Makanya jar ulama kita, di antara adab orang yang memasuki kota suci Makkah itu harus ada menziarahi pemakaman Ma'la. Harus ada ziarah kepada Siti Khadijah. Bila kada baziarah dianggap su'ul adab, jahat adab. Bila kada baziarah dianggap urang ini, istilah kasarnya, kurang ajar datang ka Makkah. Walaupun tujuan kita ke Makkah tu handak bahaji, handak baumroh, tapi setelah haji dan umroh harus kita sempatkan ziarah ke makam Sayyidah Khadijah. Itu adab kita. Mudahan barataan kawa ziarah ke makam Siti Khadijah. Artinya mun baziarah ka sana bahaji atau baumroh. Ini urang sudah tulakan nih nah, bahajian sudah, masya Allah. Rame urang tulakan. Mudahan nah hadir nih barataan naik haji. Kada mati kecuali sudah naik haji. Nah, itu. Mun sudah naik haji tasarah ai lagi. Ini ada urang bapandir kaya itu, Bu ai. Aku ja imbah naik haji ini mati ja kada apa-apa lagi. Imbah tuntung bahaji bulik 3 hari mati. Inya nyambat kaya itu. Ada makanya muntung tu disasadangi. Iyalah, pas kabul. Makanya jar ulun semalam bila badoa tu nah, masak-masak, nahap-nahap, langkap-langkap. Tu bila badoa, karena Tuhan itu zat yang katuju mendengar keluhan kita. Jangan pian artinya mentang-mentang sudah tulak haji, lalu ai basarah lagi wan Tuhan. Ulun ya Allah ai bulik ni mati haja gin, kabul pian. Hati-hati, urang langkap-langkap badoa tu. Ya Allah, bila ulun imbah tuntung bahaji, bulikakan ulun ka banua, sawatakan ulun baisi perusahaan, sawatakan ulun manukar Alphard tujuh buah. Kan kaya itu, langkap-langkap. Langkap-langkap, maminta tu langkap-langkap. Nah, insya Allah, siapa tahu dikabulkan Tuhan di dunia ini. Mun kada dikabulkan di dunia, mungkin disimpankan untuk akhirat kelak. Lah, ingati to, pernah da ulun nyampaiakan di ceramah nang di tempat lain. Bila badoa tu jar ulun langkap-langkap, jangan badoa ala kadarnya. Kisah ni nah ulun buliki pulang. Ada orang badoa, ada orang badoa kaya ini ucapannya. Ampun maaf nih lah, ampun maaf mun ada sama gawian lawan pian. Ampun maaf, ulun kada nyinggung siapa-siapa. Ada orang gawiannya mancari sampah. Istilahnya jadi pemulung. Susah hidupnya. Makan tu kadang sehari makan, kadang kada. Ibarat makan pun cuma sekali sehari. Inya melihat orang makan tiga kali sehari, merasa kenikmatan. Lalu bu ai inya bapandir, badoa di muntungnya, "Ya Allah, ulun kada minta banyak-banyak. Ulun cuma minta ingin makan tiga kali sehari. Cukup, ya Allah." Allah mendengar doa itu. Akhirnya Allah kabulkan. Kaya apa cara kabulnya, Bu? Ampun maaf, baya inya bulik mencari sampah, pas malihat sapida mutur urang, kuncinya baandakan di sapida mutur. Garitik hati timbul handak mancuntan. Pas inya mancuntan, ditangkap urang. Datanglah buhan polisi manangkapnya. Dimasukakan ke penjara. Karena masuk penjara, di penjara makan tiga kali sehari. Kabul kada? Makanya hati-hati. Badoa tu langkap-langkap. Kan inya tadi badoa napa? "Ya Allah, ulun kada minta banyak-banyak, cukup minta makan tiga kali sehari." Pas di penjara. Makannya di penjara. Makanya jangan aneh-aneh minta tu, langkap-langkap lah. "Ya Allah, ulun handak makan tiga kali sehari yang nikmat-nikmat. Subuh ulun makan ke DM, makan malam di Wong Solo, kena pagi sarapan di Soto Queen," misalnya. "Habis itu kena ulun ni dalam kantong ada duit 100 juta setiap kali bejalan. Di dalam kamar bawah ranjang 7 miliar kada tapakai." Ya, badoa tu sasakali lah banyak-banyak. Pagun jua maminta, minta nang tinggi-tinggi sakakali. Banyaki lah maminta tu kaya itu. Nah, tapi ulama kita ada membatasi lah, doa itu jar sidin mun kawa jangan jua nang bertolak dengan akal. Artinya Allah tu memang maha kuasa, tapi pintalah sesuatu yang menurut kita nyaman dicapai. Jadi kawa menyesuaikan dengan akalnya. Apa doa nang kada sesuai lawan akal? Misalnya, ya Allah, minta amas sakarung. Itu kan kada masuk akal. Allah Maha Kuasa, bisa Tuhan datangkan amas sakarung. Hancur bubungan pian, rahatan guring. Mau ai. Tapi menurut akal, asa jauh pang hanyar takabul. Nah, minta tu yang masuk akal. Jaka, ya Allah, ni ulun handak tulak badagang nah, berikan ulun rezeki yang barokah, mudahan dagangan ulun laris manis. Nah, itu masuk akal. Masuk akal kaya itu. Tapi terlepas daripada, apa namanya, sifat kuasa Allah tadilah, mun Allah tu maha kuasa tarus ai, bulik di acara nih pian. Mau ai jadi urang sugih langsung. Nya lah, mau ai, sakali di tangah jalan ada urang minta tolong. Tolong, tolong, jar, karusakan sapida motor. Manolongi ai di jalan tol situ. Kamana pian bulik? Ya am kadada arah jua, jar. Oh, kamana ngini kadada arah? Ditolong. Ditolongi ai. Sakali ditolongi, kamana pian handak minta bawa? Bawa ke Indomaret ja. Nang di bundaran anu Jenderal siapa nang di muka situ? Nang Jenderal siapa? Brigjen Haji Hasan Basri. Antarakan aku ke bundaran situ ai ja, aku jaga taksi. Sepeda motornya rusak. Sakali diantarakan, sepeda motor ni dimapa? Tinggal aja kan, jarnya. Tinggal aja ja. Eh, kaya apa ni? Aja bawa ikam bulik ja. Wah, ngeri. Sepeda motornya anu, PCX nang hanyar tu. Kanapakah maka sawat anu karusakan? Sakali dicek, minyaknya wara habis. Lalu urang nini minta nomor telepon sorang. Nah, sakali sepeda motor ditinggal, sidin sudah naik taksi. Kada lawas menelpon. Aku jar, anu, kuihlasakan aja sepeda motor PCX tu. Imbah tu kirimi aku nomor rekening ikam pulang lah, jar. Oh, kanapa jar urang? Ni sepeda motor ni udah dibariakan, lebih banar ya upahnya ngini ni, masya Allah jasa ni. Kada jar sidin, aku marasa ikam tu baik banar urangnya. Minta nomor rekening ikam. Sakali dibarii, dikirimi sidin. Dikirimi sidin 300 juta masuk. Masya Allah, sidin langsung jadi urang sugih. Hah, barakat manolong urang. Adalah kejadiannya nih? Ada, di Indosiar. Indosiar disalahakan. Bahaya tahu jua kisah. Nih, tasarah ku aja, aku mengikuti mikrofon jar. Ya Allah. Nah, jadi bilanya kita ke Mekah, itu adab kita di antaranya ziarah ke wadah Sayyidah Khadijah. Berapa banyak ulama-ulama kita yang membuktikan karomat sidin. Berapa banyak itulah. Amunnya ulun pribadi sudah merasakan kaya apa Sayyidah Khadijah tu karomat sidin. Ini ulun pribadi lah. Kita bukan kada percaya, tapi kita ingin menambah-nambah yakin. Ketika karomat Sayyidah Khadijah itu nampak pada diri kita, kita tambah yakin bahwa beliau orang yang sangat-sangat mulia di hadapan Allah. Ahlud darok loh, bisa dipanggil Sayyidah Khadijah ni. Bahkan orang-orang bahari banyak nang kada baduit, bamalaman ziarah ka wadah Sayyidah Khadijah, akhirnya ada dapat duit. Kaya itu orang bahari. Dan sangat mujarab, Sayyidah Khadijah ini apabila ditawasuli, masalah harta, masalah duit, sangat mujarab, lekas dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaman wayahini, parasa ulun nah, lebih nyaman banyak baduit daripada kada baduit. No, nyata ai ja. Bujur lah. Karena Nabi pun mengingatkan kita, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Hampir-hampir kefakiran membawa kepada kekafiran. Gara-gara fakir akhirnya jadi kafir. Berapa banyak orang kaya itu? Nah, makanya mudah-mudahan ai nah hadir ni barataan nah berkat Sayyidah Khadijah baduit banyak barataan. Mudahan ai. Dan ingatakanlah kaya ini pulang nah. Bila ada urang mamadahakan amalan sugih, urangnya tu sugih kah kada kah? Mambari kita amalan sugih, pakai. Nya ada urang tu mamprotes, ada. Nang mambari ja kada sugih ja. Ada nang kaya itu. Nah, bahasa gambarannya kaya ini nah. Obat itu kada sabarataan pas. Pian bila sakit kapala makan Paramex ampih. Tapi ulun makan Paramex kada ampih. Kawalah pian mamaksaakan. Paramik ampih guru ai. Tu pian. Ulun budrek hanyar ampih. Kaitu toh. Nah, kada kawa dipaksa. Ada orang tahu amalan ni amalan gasan kasugihan, tapi bila sidin maamalakan kada mau jadi. Tapi bila diunjuk ka urang nginih, mau jadi. Bisa kaitu, Bu Untung ai. Makanya jangan diprotes. Nya ada nang mamprotes kaitu. Nang kaya ulun nih mambacaakan nih. Kaya ulun mambacaakan. Bapaan? Apaan? Pembukaan lima. Ya Allah. Habib, Habib. Pembukaan lima. Ya Allah, ya Rasulullah. Parak lah barandak nih. Bacaakan sangkalang-sangkalingnya lagi. Tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling. Lakas nuju luang nang babulu. Nah, layau pamuntungan. Layau. Mana kisahnya tadi ya? Jadi kaya ini. Budrek. Iya, iya, iya. Kisah budrek tadi. Paramik. Bila kanakan budrek sen. Nang kaya ulun tuh di Anjir, di Anjir Pal 18 itu, di Barunai. Nang setengah bulan sakali kan malam Salasa, ulun baca kitab Kaifa Takunu Ghaniyan, karangan Habib Sa'ad Al-Idrus. Bagaimana caranya ikam jadi urang sugih, jar sidin. Itu di dalam kitab tu kan dibagi-bagi sidin amalannya barataan. Ulun ni mambacakan kitab haja, manyampaiakan kaluku di antara nang hadir ni ada nang cocok. Bila inya maamalakan, lakas jadi. Itu toh, sakalinya ada haja nang mangomen, Yanurnya sugih lah jar. Yanur ni ja babagi amalan sugih ja, Yanurnya sugih lah jar. Dalam hatiku, heeh. Ayo kita batanding. Kada pang, dada itu sombong banar. Kada, artinya bapandir kaitu, Yanurnya sugih lah. Ulun kada suah bapadah sugih. Ulun ni mambagiakan amalan haja. Bila urang dapat maamalakan, marasaakan keberkahannya, nah itu nah ulun nah himung. Cuman sabarataan nang hadir tu kada sama risipnya. Ada kena nang ngini nang cocok gasan si Adul, amalan ngini gasan si Amat, cocok, amalan ngini gasan si Udin, nang ngini cocok gasan si Kipli, nang ngini ni cocok gasan si Amat Dong. Nah kan kaitu, nang ini ni amalan cocok gasan amang, amang siapa? Amang itu nang mangawal tu amang siapa? Amang, ada galarannya ada. Dangkar ja apa? Amang siapa? Amang siapa? Abahnya Yanur, nya Yanur jua anaknya. Siapa? Siapa? Amang Darkan, Amang Darkan. Kayaknya mangawal tadi Amang Darkan. Ini nang cocok gasan Amang Darkan, ini cocok gasan si anak, lain-lain loh. Ulun ni cuma membagiakan, ulun membacaakan. Jangan ulunnya nang dicek, Yanurnya sugih lah jar. Aku gin handak jadi urang sugih. Sipa nang kada handak jadi urang sugih? Cuma nang nyaman tu kada urang pang sugih. Saurang nang sugih, ya lah. Tu nang tanyaman tu. Cuman bisa aja pian marasa, Pa ai, Bu ai. Bila amalan tu nah dibagiakan ulama, kita amalakan, insya Allah kita marasaakan. Asal baamalan tu wal tuguli wal cangkali. Tugul, cangkal, mau tu 40 hari rasaakan ha. Rasaakan ja 40 hari. Misal, kita disuruh membaca Ya Wahhab 300 kali sehari. Amalakan sampai 40 hari jangan putus. Insya Allah pian marasaakan keberkahannya. Insya Allah. Nah, bila keberkahan, bila misalnya 40 hari itu kada tarasa jua balum nyamannya, jangan nyalahakan amalannya. Salahakan diri saurang kaluku kabanyakan tagar. Ngerti lah tagar? Dusa kababanyakan. Napa? Han. Jadi jangan nyalahkan itu. Mungkin-mungkin Ya Wahhab ini kada cukup untuk memurahkan rezeki kita, belum. Karena cukup untuk manambali dosa-dosa kita. Kaitu urang, ni kada Tuhan nang ditumpalak. Aku ni ya Allah ai sudah maniga tahun baca surah Waqiah. Maka jar Nabi, suratul Waqiah, suratul ghina. Surah Waqiah, surah kakayaan. 3 tahun unda maamalakan kada jua sugih-sugih. Bahkan bini ulun suruh ganti bangaran Siti Waqiah. Ya kada jua sugih. Kaina nyalahakan amalan. Cek diri kita sendiri. Kalau-kalau amalan itu ditapalakan Tuhan kepada dosa-dosa kita. Jadi bila kita membaca Waqiah manabusi dosa kita, belum bisa untuk digunakan menarik rajaki. Paham kah pian? Jangan basangka jahat lawan Tuhan. Nah, disasadangi hidup tuh. Jangan basangka jahat lawan Tuhan. Lah, disasadangi lah. Hidup tuh disasadangi, jangan pati basangka jahat. Tuhan tarus ditumpalak. Kalambatan balaki, Tuhan jua dimamai. Kada paham lalu Tuhan ni jar. Tuh jar nang di subalah, lima ada kumpulannya laki. Kada kawa pian mahirii inya, untung di inya. Inya lima bisi laki. Rajaki inya habis barataan dirasainya. Mulai kalacingan, haruan, tauman, baung, patin. Habis. Habis dirasainya, rajakinya. Kada kawa pang pian manunumpalak. Mungkin-mungkin mun pian di posisi inya, pian kada sanggup. Kaya itu lo, coba sangka baik lawan Tuhan. Jangan sangka jahat. Sama lalakian kaya itu jua. Sampai detik ini, ya Allah ai jar, kadada jua nang handak lawan aku. Apa kurangnya wajahku? Bahidung luangnya dua haja. Talinga baluang haja. Sama haja lawan urang, nang di bawah cagat haja. Apa kurangnya ulun, ya Allah? Sabar, mungkin jar Tuhan ikam memang lebih baik sorangan. Ikam bila sorangan rajin ka majelis. Ikam bila sorangan rajin manuntut ilmu. Kaina jar Tuhan mun ikam babini, ikam maninggalakan majelis. Aku kada katuju. Aku lebih baik malihat ikam mambujang, tapi kaina ikam dirabutakan bidadari barakat ikam ka majelis. Daripada di dunia ikam kawin lawan saikung bibinian, tapi di akhirat kaina ikam calaka. Nang tahu kaitu tu Allah. Makanya jadi hamba ni sangka baik lawan Tuhan. Nah, disasadangi hidup ni lah. Disasadangi aja, disasadangi jua caramah tu ah. Jangan tapi balalawas. Nah, sadang ai sudah ampihan ya lah. Nah, hinggan sini gin 11.30 dah, Bu ai. Kada karasaan. Nah, ya Allah, taguringan dah, ya Allah. Nasib haja pang ini. Untung kada anak ulun. Anak siapa kan, mudahan alim barataan nah. Biasanya nang taguring-taguring di majelis ni gana-gananya timbul jadi urang alim. Nih. Ya Allah, mudahan beruntung. Anak siapa nih? Abahmu adalah tah? Abahmu adalah? Ada abahmu lah? Umumu adalah tah? Umumu, umumu tulak lah. Umumu jar urang Kalua. Mamamu. Oh, kada ngarti umamu. Mamamu tulak lah tah? Ada leh. Heh, ada. Urang hanyar bangun guring, mauk inya teh. Anu, loading, masih loading. Nami igau kaya itu, suruh makai baju sakulah, langsung babajunya. Ya Allah, hinggan sini gin bulah, anu, nang mana baiknya ambil, nang mana kada baiknya jangan diambil. Kesimpulannya, kita turuti apa nang digawi Sayyidah Khadijah bagamatan. Bantu dakwah Nabi bagamatan. Bila ka Makkah ingatakan, jangan kada ziarah ka wadah Siti Khadijah. Dalam kehidupan ini, banyaki maniru bagaimana akhlak Sayyidah Khadijah, khususnya bibinian lah. Ini pesan terakhir gasan bibinian. Sayyidah Khadijah tu bibiniannya kada pernah memikirkan kebahagiaan diri sidin. Yang penting jar Siti Khadijah, Nabi himung, itu am sudah. Pian kaitu jua. Nang iyanya laki himung. Pian jangan mikirakan diri pian. Sanggup lah, Bu, kaitu, Bu? Sanggup lah kaitu? Oh. Yang penting laki himung, sanggup lah? Kada lih. Bagamatan ai, Bu ai, maniru Siti Khadijah. Maulah laki supaya himung, laki datang bagawi disambut, dilayani macam-macam dengan penuh suka hati malayani laki tu. Bagus-bagus, disambut dengan senyuman, ditidurkan dengan kegembiraan. Nah, dipusuti laki tu dengan tangan pian nang lemah lembut. Nah, dangari talinga baik-baik. Nang balaki, mun nang kada balaki jangan, timbul laki urang dipusuti. Nah, camuh nintu. Nah, jangan kaitu lah. Nah, nang sudah balaki nih, baik-baik wae. Laki tu diharagu bujur-bujur. Sajelek-jeleknya laki, ya laki pian jua. Nah, diharagu inya baik-baik. Kaina nang mambari muar ngini, bila inya kadada tu manggadang ta. Lakian kaitu jua, bisi bini pina mambari muar, kena bila inya kadada manggadang ta. Jadi, selama keberadaannya sudah ada di hadapan kita, jangan pernah disia-siakan. Kalau sudah tiada, baru terasa. Karena bila sudah kadada hanyar marasa to bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Oh, iya. Inya kadada hanyar marasa. Inya lagi ada disia-siakan. Laki itu lagi ada disambati bungul tambuk apa-apa lawan laki. Pas laki nang bungul tambuk ni kadada mancari. Kan, ya ni nang bibinian ngalih ditangguh ni kaya ini. Bulik disariki, kada bulik dicari. Nah, ni camuh banar ni, nih. Nah, jangan, Bu ai, nang kaya itu. Pokoknya laki itu selalu dinanti kedatangannya. Entah laki itu membawa oleh-oleh kah kada kah, pian jangan maharap itu. Nang penting urangnya datang. Turuti Rita Sugiarto. Aku tidak minta oleh-oleh. Satu-satunya wanita nang kada minta oleh-oleh cuma Rita Sugiarto. Emas permata dan juga uang. Tapi yang kuharap engkau pulang. Hah? Asal lakiannya bulik haja, jar Rita Sugiarto. Kada penting, Bu, oleh-oleh. Itu Rita Sugiarto pang. Mun buhan Mantuil ni kada sako. Mun kada membawa oleh-oleh lalu mauk haja muha leh. Sapalih pang. Nah, cuman lalakian ai nih, nih bapanjang pulang pandir dijadi ampih. Cuma lalakian ai, di antara ciri laki nang sayang lawan bini, itu katuju membawakan kejutan atau hadiah gasan bini. Walaupun kecil, bulik bagawi itu ada aja nang dibawa gasan bini, bini tu himung. Barang ai pintol basanga lah dibuakan bulik. Napa jar bini oleh-olehnya hari ini? Nah, pintol basanga. Nah, kena bila bulik dudi ada membawakan bini bunikaan. Mak, jarnya bini, kaya aku kakanak ha. Artinya bunikaan ni, jarnya laki, bagambar Doraemon. Anggaplah aku ni Doraemon. Jadi bila aku kadada, ada Doraemon sebagai perwakilanku. Mbak, harat laki Doraemon tu harat pian. Semua dikabulkan dengan kantong ajaib. Oh, handak amas, amas ja kaluar, amas itu. Mahayal. Itu tuh laki sayang. Nah, nya, Bu ai, laki sayang tuh cirinya kaya ini nah. Tuh katuju membawakan oleh-oleh lah bila datang-datang jauh di mana. Nang kadua, ciri laki sayang wan bini itu, bilanya mancium bini di pipi, nya barandam. Maksud barandam tuh nih, maambil oksigen di pipi bini. Jadi model kaya itu. Itu ciri laki sayang. Kemudian ciri laki sayang tuh, Bu ai, bila bini tuh parahatan guring, inya katuju maragap mulai belakang. Nah, kaya itu. Jadi bini ni lo guring pina bahiring, sorang hanyar datang. Kena laki tuh barabah, langsung ai maragap bini kaya itu nah. Coba, Bu ai, buktikan pian pura-pura guring hari malam tuh. Pian handak mentes kaya apa laki pian, coba pura-pura guring. Dan dengarkan, wahai para lelaki, ketika kita melaksanakan itu, wanita kita tuh seakan-akan jadi wanita paling tersayangi di dunia. Apalagi inya nang pura-pura guring tuh pian. Nah, kisah guring biniannya. Datang kita, ah, guring dah biniku neh. Datang langsung ai cium dahinya, cup, cium. Mbah tu bebarasih-barasih sorang lo, ragap ai lagi guring. Padahal bini tu kada guring. Dalam hati bini, ya Allah, nikmat banar nang kaya ini. Itu kan bahasa sayang kaya itu nah. Kaina bila sudah pina ari dingin, lain wahana ta. Baubah. Jadi bini ini pina kaya kisah kagatalan balakang kaya itu. Pina bagarak-garak nang kaya itu. Oh, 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 jarnya laki. Kanapa? Anu, jarnya bini, asa gatal sini nah, jar. Garuakannya, salah, salah, jar, lagi, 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 pindah, pindah. Ini ka tangah sikit, sikit, lagi, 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 lagi. Gancangi, gancangi. Ah, kada kawa, pacul aja nah sakalinya sudah, jar. Tuh, itu bila sudah nang kaya itu teknik marketing namanya kaya itu. Nah, demikian yang dapat disampaikan. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.